Cześć. Kolejny unboxing. Tym razem kolejny Victorinox. Trafiłem znowu na znanym portalu, ale drogo. Potargowałem się, bo można. Nie słuchajcie tych, którzy mówią, że nie można, że to ale drogo ustala ceny. Nieprawda. Prosiłem sprzedającego, żeby mi go dobrze zabezpieczył i rzeczywiście tak zrobił. To trochę potrwa, zanim się do niego dobiorę. Powinien to być Spartan. No, ale facet bezpiecznie go zabezpieczył. Zobaczcie, jeszcze z ceną. Ale powiem Wam, że kupiłem dużo taniej. Standardowe opakowanie. No to co? Otwieramy. Jak zwykle te blistry są straszne w rozpakowywaniu scyzoryków. Ale się udało. Jest i on. Troszkę zatłuszczony, ale to dobrze. O tak. Blokada. Tak, oryginalny. Jeszcze rzut oka. Jest otwór. No to dzisiaj tylko tyle. Nowy do kolekcji. Hej!